Assalamualaikum di awal kato, bismillah pambukak kaji, basusun jari di kapalo, rila jo maaf kami dibari. Rila jo maaf nan kami pintak kapado nan tuo jo nan mudo, antah mambari antah bakandak, mangkonyo kami tibo di siko. Lapun malapun mak ka Indogiri, singgah sabanta di Batipuah, sungguahlah ambo tagak badiri, saumpamo kawan duduak basimpuah. Kami sagalo anak randai dari grup Minang Sapilin di Koto Laweh sasarannyo. Gadang mukasuik mak jo singajo mambawo dunsanak kasadonyo mandangani curito randai nan banamo Si Umbuik Mudo Duo jo Puti Galang Panjang. Jikok kaba mak Si Umbuik Mudo kajadiannyo di Kampuang Tibarau, Si Galang di Kampuang Aua, iyo di ranah Minangkabau. Kain suto ragi tarawang, elok diambiak sapatagak, tak gunolah maso dibuang-buang, elok randai dibaok tagak. Nan talawi jo padang gantiang, payuang panji rangkau tapiliah, adaknyo Bodi Caniago. Kadang dunsanak bakuliliang, nak kami alia ujuang nyanyi. Nak kami muka curito lamo. Nak kami muka curito lamo. Ujuik bulek pangana satu. Imau den mandenyo. Gadang pandai jo babincang. Pandai jo babincang. Nak kanduang si Umbuik Mudo, ubek jariah palareh damam, anak kamari sakutiko, kami nak barang dikatoan. Disusun siriah disusun, digatok pinang sagatok, sapah kok lai manih juo. Ampun baribu kali ampun, disusun jari nan sapuluah, ditakuakan kapalo nan satu, bari ampun ambo dek mandeh. Mandeh kanduang di badan ambo, duo jo ayah kanduang diri. Apo kok sabab. Nan jadi bakalang bana, pado wakatu kini nangko, ado dek denai nan takana. Dicubo maituang musim, rasio Tuhan mangatokan, antaro murid jo guru, nan bak umpamo buah ranum, raso lah masak dalam paraman. Sasudah kito bajawek tangan, batulak pungguang tu namonyo, bapikiran ati buyuang. Angku guru panjang jangguik nan budiman, ka mano pulo yang bakelok, kelok liliang lah kian pulo. Baa dek angku nan ka elok, ambo lah suko manarimo. Nak panuah bana bak basugiah, uleh nak tibo di bujai, denai mintak kaputusan silek, kok iyo kito ka bacarai. Manolah buyuang, mudo. Itu bana yo denai pikiekan. Nak samo dapek kaduonyo, malah jo turun ka hilaman, iriang dek buyuang di balakang. Yai, sasudah rapek rumah tangga, ibaraik tangga lah batabang, rundiang putuih mupakaik tibo, lalu dipanjanglah galanggang. Coba, coba. Lah hilang garak jo garik, lakek kaki tibo di dado, hati pandeka lah pati, dek ulah pandang nan cilako. Baburu ka padang data, dapeklah ruso malang kaki, baguru kapalo hajat, bak bungo kambang jadi. Kana dahulu untuang diri, ambiak camin pandanglah rupo, mangko ditampua galanggang urang. Usah dicinto lai nak mandi, jaleh ka payah harus sajo. Oh, dalam banyak nan baiak budi. Indak elok talampau berang, usah manjadi urang pandai. Sasah kok jadi buah kayu. Nan sakik dek iyolah kato, dek nan padiah iyo, dek nan tajam biaso luko, nan bedoh putuih di nan hantam. Sungguah ambo urang marasai, galang tapacik di nan ado, di ma lah singkek ka tabulai, payo tak ado ka gunonyo. Kato usah dorong mambata, elok ka tulak jauah-jauah, alek kami, alek bangsawan, mangah sabab mangko ditampuah. Usah lai lamo di siko, rancak barangkek kini-kini, ka ruduak adaik.